Lamsugo jotono no joto nai tongnai lukurungno jorani newso hingke tini faisok paijak panboa amchayo kaisa takuk chini takuk okra Sonjit Deborma bini nogo faisok paijak haimani karon hingke tamni bago ma faike hingke noro nukkana o nok nogo nok katal tangoi tongmani nok hingke nok ni bagoi pillar ti sanani bagoi aro luha khawai konoi tonijak tomano nugui mankana chung nok katal tangkha hingke jotono pillar ni bagoi luha sekang khawai tonibo o luha no tom khlaika noro nugui mankana hi bahai kala sekagoi tlangkha horo tini thangnai horota rasuoi joto tlangbai kha luha hingke omorok hingke tlang malia na hingke omorok tlang jaklia joto pillar ni tlangjak luha rasuoi yang rong ni nai di joto maike tlangjak hingke obo simia yang nok bising rogote bo luha tongo kubangma o luha rokbo rasui tlangbai kha borok aro rogote luha tongo hingke amor joto sapkai rasui tlangbai kha maike rasui je amahai luha je bara tongmani jandala rongni bagoi snamoi kari tonimani amor joto rasui tlangbai kha rong nai di mahai je okhorjak bara angjak luha mane obo buskang rogo yang rogo nok sorok karinani hingkai bukhe ganti rok phana karina hingkai aro ni simi jura ruwe kon kari manu hine naruk ton mani mahai yang buskang go tongo abar joto tlangjak bikha hingka bo sab tlang khana sikok tlang khana hingkai chung phali nok phangni khoktono chung khanai nai no nok phang tam sa busuni rok tlangjak khana luha rok hingke chung nok phang bai kok salai na phadi bufuru tlangjak ni o nok ni luha rok hambai media no lot trang ma khai mia hor trang kha sema bo ekbar trang ja khala kino trang mani abo drugs na rok trang na kuin borok khok trang abo to semi amgo abhai 12ta ekta rok trang khana mia wa ekai lot kama mani khari lot simi se 10 হাজার টাকা ni lot tungano achi ko rok bahai ke khok trang kha semi yang borok raisi tong somel na sorokte abo bahai ke khok trang kha ni semi ana wa haksa ba amo to je main road kana ni nok to tangjak main road kana tu koto borok layu kobangma borok layu gari gura layu ge o rasu mani tamba rasu kana jodi heksu blade ok rasu kan ke to lama laine borok to khana nai rasu marok ge aboni ni nungta wansuk je horni koita rogot lang khana mo aba hai hor একটা দুইটা সময় তো বড় লাই সুইয়া আর সময় না 100 বাইলা সুই তাং খানা হেমা তং তাং সুই অমনো কারইবো নং সাইমার রক তলাং জাখা সাইমার রক বুসুর রং তলাং জাখা ভাই 5-6 হাজার টাকা তলাং জাখা হিংকে তাবুক হিংকে তলাং জাংমান হিংকে বুসুর রং তলাং জাখা না তলাং মা খাই 10-12 হাজার রং 10-12 হাজার nge no sab tlang khana nung nini mane sonde horok tora to ani sonde ho kaite tamo abo drugs nanai rok da trang kha ba kubuni sikok da trang kha sami angni jibo khut am ko semi abo nok haksa no bunu gyang kai nong ni para area rok kha ne drugs nanai tongo na tora to noi dot jora tongo noi dot jora hingke chung kubang mano khana je drugs nanai rok rubber sheet khogo rubber scrap khogo noi khanai tongo hingke omahai da wan suman sine je abo drugs phangarang tlang kha noi ang kha bahai hi awan sugota jini kaka sungbagan bo scrap rok somen no kamai tongo deri khagoi tin mai ya khaga ka dita tinta ka somen no khagoi trang jak tongo nge chungmia ni salobo khana ka kaisa borong ni nog ni rubber scrap ek bosta te rubber sheet chodo blade tlang jak khai noi ngai nungwan sugo je obo drugs na ron tang khana noi borong no hema tongo te mahai borok ni sondhe kore tang nai thanai ki ingko wa loki puja ni jugan dinu bo kung sunong ni sita bai 50 kg scrap 20 kg ra kama khana abo nok ni abo khanok ni si khogoi trang siko obo drugs narok to kubang ma jaga sung thuye tongma bo nugo kubang ma jaga bike accident go thima bo nugo drugs najak borok nge nung o drugs najak nanai naoi tongnai borok no nung ni khok ni bising tui nung tom sanamu jong borok no
je naimo thangbodol ba police borok no tam sanam ang police prosecution nok na abono sanamo sungo je borok o drugs nanai rong no borok no to tam sanai je guardian hinai rong no borok basabuti no buju khai chawta bo bisot emne tauk sujinai borok girama burung thui tong sujina ya kono borok basabuti rong no buju go ya kono o drugs ni yak ni katri ma khang kai chaw